Na abasaya nigo baborigwe gwecokia na kubwata ibibande anene mono bari bekire miaka yo kubwata ibibande unenjera ya mwiko yarigania asobochoryo barne bo mwaka bwechirwe na 2052 aniga kwanwa ase chinsemo chie bunge ya North Mugirango ase ekiama kia UPA kegendrete kurikia abantu ase ekiama ekyo nabo igo kubarikia airio banyara ko baba kwenyorera guskuru basemia elibanyaka baba kwenyorera ibibande na kuyarigania asobochoryo bo murikito Fatigadi Gisemba na mange baria batabwati ebibande nabo igo chikadi chechikura bakureirwe bayeneke buna ngotwara bare ebibande ebyo buna nakyo enkuba yoka yokoreta amaunchirio y'Oburai ime yense nkobori toro obisi yaito ya Kerenyo ekicheiti baiga abantu begode yaitibo tibaga moko gende Kerenyo mubwatera rai itibuga mtoto aliyezaliwa mwaka 2009 sai ikifika 2027 atafanya nini? Atapiga kura. Kubatekana nayo nigo abamenyi be wodi ya Itibo bakwaneire obuya omuguzi bwenzi kumugwatesia omuske Dr. Fred Matiang'i osyo weganga yaye yokuria ekirogo ky'Oburai bwense nonya nekegusika likire kiere igikukwana iga baulimba ange bakaura talio mwanchio yebu emyaka bakamutigo kona gochana bosaigo emyaka emenge igo omwanchio twanyoriro ku Matiang'i kagiti atumutarire Matiang'i aterene patito ya UPA eligago cha kwenda sema seria ya kitaifa etokira ntuno mugusi nturaroro eligago cha kinga kieria korugusito gochora abachumbe 13 masienga go ndo bishirita kuneka state millions ya bantu bonse kokwana ekero kegeikaro gyokubarika abantu ase kiama kya UPA be wodi ya Itibo bakorawa no chief coordinator kurwase county ya Nyamira John Moriasi nigo upa basingereire buna ukorikia ababwatani abangase kiama ikiga nigo kirache komokonya Matiang'i ekero bagucha waisaranza erio kubanga eserikali egocha ase wodi ya Itibo twarenge okora registration y'abantu baita ase party ya hupa naende bunange nirete sub county ya Kerenyo. I have a target yo register a sub county ya ito all over bwangu iganto ende chibodi chin okora registration tuachake ile Itibo naende ntuchikore chions twaregister abantu 42 nena ari bakabanda bakira abakengo igatora abantu 50 Chingaki echecho mbakwanera siasa asebagikeria abarai baria batari kogenda amona Matiang'i no muntu bwate track record engiya ase Kenya alisafisa mambo yalikuwa huko education si mnajua Matiang'i safisa Kenya si afisa kabisa alisafisa education akasafisa mambo ya security alisafisa kabisa mpaka kutukua na any problem onde gatie nago sororanga onye mogusio ndo kare gokwana maminja ya Matiang'i to sabira nyasa kwabere nando irane alia abumwa kwanirwe onye no mongina chierusa onye kwangire abangina amagega tole ntasomete na intwe to okomyo kibaka omongina to koroka ntogoro chierusa momanyi atige koira Matiang'i ebichara no yo minto osoro kurumate osoro igubu yakpi tigana omurai abagusi bachorire babekire bosyo ingo reporter gatembe kurwasikia bisi echiga chomo MC bwe wode ya Itibo ejo chigotoka imeye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatigadi Gisemba.